da vidim te tvoje priče, boli me kurac bre iz tebe. Idi na hrani, deco, dajde. Ne da mi tu pateći, što nije pomoći pojete što su deca glada, nego što i Kenjata čovjeku neće mu kažeti u lice. Samo da te govne više. Ja ništa njemu nisam rekla. Šta, ajde, slobore, kako si ružan, kako si ovo, kako si ono. Ne, ja sam rekla, čovjek je lepa, lep. To sam ja rekla, on je rekao da je ružan, ja sam rekla, čovjek lepa, lep. E, dobro, Dragica, idi, sad hoću pričati čovjek. Pa ne, brate, nego neću da kažem da sam ja rekla, ja u životu nisam rekla da si ti ružan, niti ću nikad rekla. Pa bolje, kura, što ti rekla? Ne, nego, pa nije nužno napad da mi kaže, rekla si, neću. Dobro je, uzela si kadar, idi sad. Nisam uzela kadar, ja sve što imam da ti kažem, ja sam tebi rekla. A meni ne interesuje. Pa ni meni ne interesuje, ali neću da pričam da ja sjedim s njima i da tebe ogovaram. Slušaj, meni interesuje. Jer ja imam pametnija postane kod tebe ogovaram. Dragice, meni interesuje šta su oni pričali o meni, a ne ti. To pitaj Sloba, jer ja sigurno prenijet neću šta su oni pričali. Pojenta je priča šta god da imaš nekad nekome. Sigurno ti ja prenijet neću šta su oni pričali.